dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato niyang pong aldaw na Huwebes. Petsa 29 na sa bulan kan Enero 2026. Kami po naglalaom na okay ka mo. Okay man po kami. Duman sa mga kababayan po natin na mga nagcelebrate ng birthday. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa tuya pong Obispo, Most Reverend Joel Bailon. Happy birthday po. Sharing man sa Samuya pong Chairman kan Albay Coordinating Council kan Kabalikat Cibicom 43 Team 1001 si Ma'am Marla Manaog. Good morning. Asin sa kabos pong mga nagbe-birthday sa kanyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po sa lingkod, Mardila daing iba, salit sana. Pero diyan, hanggang alas 11 lang po kita, Huwebes ngunyan. Tama, Jerome. Huwebes ngunyan, hanggang alas 11 lang kita. Pag alas 11, papasok po yung ating friendship. Mga kaamiga ta, mga kabarkada, mga tugang from DNR Regional Office number 5 para po sa kapalibutan ta at tamanon ta program. Every Thursday po yan, 11 to 12 noon. Para po madagdagan ang tayong kaaraman, manugod sa pangataman sa kapalibutan. Kasabay na sa mga programa na pinaglalapat ninda, especially ngunyan na napumpasan ang taon. Pagkatapos ang mga itong regulasyones, mga batas na dapat niya itong sundan, tangani pong day kita mabugtak sa alanganin. Alright, mamaya po yan. Bantang lado technical, kasabay natin dyan, mga tugang Ronald Baldo, sharing man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Tuya pong IT, kasabay siyempre ang tuya mga pag-iriba sa newsroom. Sina Jenny Valyaran, si Shara May Liron, at saka si Nicole Ann Gloriani, ang Papa Mars Angels. Dalawa sa Mega Force Patrol. Sa panagos pong pangarap ng mga istorya, impormasyon, gusto po mga pag-iriba sa Panginoon Kasuyang Chief of Reporters, Field Commander Chia Jimmy Nasalita sa 3rd District. Pantang duman mga tugang sa tuya po ng mga kababayan sa 1st District. Yaon dyan si Pading Jomar Bien Lagadi Tiwi to Santo Domingo and vice versa. And siyempre yan po mga tugang sa City Hall. Yaon dyan si partner Alar Mario, Baby Angel Mustasa sa Regional Santiseta sin sa Legazpi 4th District, Joshua James Bino. Yan po mga tugang sa Daraga area sin si Karen Ala dyan sa Kapitolyo Provincial. Good morning po sa mga atleta na napapasabak mga tugang sa palarong panlalawigan. And then sa mga estudyante naman na napapasabak mga tugang sa regional press conference. Good morning po sa inyo. Ayan. Good luck sa mga napipili nindong mga kategorya para po lumaban tanganing pagabot kang aldaw. Kamu man isabak naman po sa regional. I mean sa national. National Press Conference. Parang saan nga gagawin ito? Sa Bohol ba? Yan po, Tabi. So, good morning, Tabi. Sa mga kababayan, mga suki natin, good morning. Sana po ay okay ka mo, mga kakaseniors natin. Mga senior citizens, good morning. O, so mga nag-edad 80, 84, 90, 94,
Wag prepare ka mo tagaro. Garo magtatao na kang kunyan. Kang sa expanded baga na benefits sa senior citizens law. Yung 10,000 pesos pag nakaabot ka sa edad na yan. Di ba? Kaya mga ka-seniors, di magparamundo. Pero minsan ang happy. Gusto ko happy ka. Pagkatapos mag-exercise tanganing di magkaralawangon yung kaso-kasuan natin. And then magkaon po ng masustansya. Ayan. Pag sinabi tang masustansya, dahil manangay po ng mahal. Di ba? Pwedeng yaon sa nandiyan sa tuya pong palibot. Kaya magtanom-tanom kita mga ka-seniors, para dyan sa tuya pong pangaipo. Sa tuya pong lawas. Diba sana makaiba natin sa Sabado sa programa si Sir Marlon Gabela kan Lakay Kalikasan Farm diyan po sa Anisdag. Adi aputunta may plano kami kayo last year manungod po diyan sa farming para sa mga ka-seniors. Diba? Ngani na dai mabagot asin dai maboring, di ba? Kasi may mga pag-aadal na therapeutic din ang farming para sa mga seniors, di ba? Parang yung mga bata na pag nailing nilang nagtubo na susendang tinanom, nakaka-add mga tugang ng sense of ownership and then pagiging successful sa idang endeavor kahit pa medyo sabi nga ni kang pasubsub ng aldaw para sa inda. Pero may pakinabang pa mong ginaray. Hey, saludo tabi, mga ka-seniors, huwag malungkot. Fight sa nakita. Hey! Dugangan tayo pa mga istorya, mga kababayan. Nasa linya na si Baby Angel Mostaza sa mga dagdag niya itong mga impormasyon sa luwas. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagka-odto na po, Sir Mar. Maray na pagka-odto po sa mga paraan tabay. Nagdadakol na, Sir Mar, ang mga nagpaparehistro para sa papaharaning barangay at sangkuni ang kabataan eleksyon. Una, kung nagdadakol na nagpaparehistro para makabakal 20 pesos na bagas. Sigsirit ko duman, Sir Mar. Wala talaga sa tigahanap kong team leader. Napasin na team leader na sa labarabasonon. Ipa-public service na Sir Mar. Kung si Seman po, tabi ang nakamidbid at sinakahiling kang team leader po kan Food Terminal Incorporated. Pag-informaran tabi si Angel Mostaza, kasi po tabi ma-interview. Kamay liliwanagon na kita kung nga tataarong na karang sa sistema. Bago ka makabakal ki 20 pesos na bagas, maagi ka nakisiyam-siyam. Oo, kay puhan kaya Sir Marky, maliwanagan ka ito. And maipaabot naman sa concern. Siyempre, dito na paghalato na mainit pa kaya duman Sir Mar sa area na ito Iyo, oo. Ano yan? Naihinghing mo na lamang ini kay Baby Love? Day pa sa Sir Mar nagre-reply. Ay pa nag-reply. Sabi ko kung pwede ako mag-upload. O magian-gian ang mga kababayan tang mga nasa vulnerable sectors. Vulnerable na nga, pinahirapan pa. Ano tayo? Okay. Relax. Ang election, kaya ang registration para sa barangay Sangguniang Kabataan elections, matapos yan May 18. Tama? Apo. May 18, 2026. So, garo, kumusta na suplano kan sa tuyang mga taga-Comelec na maluwas na sindak para magkondukto ng satellite registration? Ayan, Sir Mar, nagiging strategiya ng unyan kana Comelec Bicol sa pangalan ni Regional Director Attorney Maria Juana Valesa. Dahil Sir Mar, sabi ng unyan, itong pagpuon ngaya ka nagkukondukta na kami ng satellite registration. As in, pagbisita naman yan, iba ko lang sa mga barangay kundi pati na sa mga eskwelahan. Uminabot na Sir Mar sa 77,132 itong mga nagparehistro. Sagod po tabi iyan, Enero 28, 2026. Pinaunan bagay ni Sir Mar kan Oktubre 20, 2025. Okay. At pinakadakol Sir Mar sa mga nagparehistro ang hali sa Camarines Sur na may sobra sa 26,000
sinundan iyan kan probinsya kan Albay na may nasa sobra sa 17,000 na mga nagparehistro. Sinundan kan Masbate, may sobra sa 14,000. Sobra sa 700, 400 sa Camarines Norte. Asin 8,500 sa Sorsogon. Asin ang pinakababa, iyon sa 3,600 dyan sa islang probinsya kan Catanduanes. Anong assessment ni Anong assessment ni Attorney Jane? Magayon, fair, good o bad? Ang assessment, Sir Mar, sabi niya, nagdadako lang. Hindi niya pa ma-identify kung iniba. Kasi ang days in the Sir Marky total number kan mga dapat na magparehistro. Pero ang target nila, itong mga maparehistro bilang bagong butante, lalo na sa sangguniang kabataan. Yeah, pero pwede man giraray dyan na i-facilitate, halimbawa, so matransfer ka ning lugar? Apo. O kaya naman ay nag-agum ka na, mapabago ka na kan sa imong apelyido. Di ba? Pwede yan, Sir Mar. Ayan. O kaya, asin yung iba pang mga may problema sa imong registration, pwedeng gibuhon dyan. Oo, pwede po digit, Sir Mar, gibuhon ang gabos na transaksyon. Buon Lunes, sagud Sabado, alas 8 nin pagkaaga, sagud alas 5 nin pagkahapon. It's either iyan, Sir Mar, sa indang mga municipal or city offices or duman sa mga respektibong didesignar ninda kung sa inang mga lugar gigibuhon an satellite registration. And ang nahapot ko sa Sir Marta na preparasyon man ninda para sa pagpaabuton nga ng eleksyon, sabi niya, so far so good ang sa indang preparasyon na tigigibo kasi bago ako maghali duman o bago ako mag-abot, may tigahalat pala niya si R.D. Valesa na mag-arabutan sa mga provincial election supervisors kan anom na probinsya digit sa Bicol Region dahil lang may mga pagburunan sa Sir Mar bilang preparasyon naman kay ini. And may mga nagkatang bagay man na pigkukonsidera sindang challenge po kani Sir Mar. Nangugunta po ang payag asin pa exclusive mong pagkikipagurunta sa Regional Director kan COMELEC sa Bicol. Ang talagang challenge sa atin is yung i-educate yung mga botante natin. Kasi more than ever, kailangan talaga natin i-educate ang mga tao. I think with what is happening in the Philippines, kailangan magising ng mga tao. Lalo na ito, ngayong barangay election, kasi nasa baba sila. Silang unang-una at tayo ang unang-unang tinatamaan kung mali ang ating choices. Ayan, Baby Angel. Nawala si Baby Angel? Ayan, sarili lang ha. Tama ito. Educar. Pagkatapos ng registration, kung maluwas na sinda, madumana sa mga burbanwa, may mga selected garo yan ng mga barangay na dudumanan, no rin yan mapuon. Yan. May schedule na bang nilabas? Yan, para dyan sa mga venues and PETSA kan gigibuhon na registration. Hello? Yes, Angel, may nilabas na ba sina Ma'am Jane, na Attorney Jane na ngaya schedule kung na rin sinda maduman sa Manito, sa Ligaw, sa Bakakay, sa Ubilyar, sa Ginubatan, sa Uwas, sa Tiwi, Tabaco, Pulang, Giligas, Bilibon, Piduran, asin Santo Domingo? Igwa na po, Sir Marcy, na kana ipigpaluwas itong mga respektibong mga provincial offices kan COMELEC. One day ago, may post na kanang COMELEC Albay, may schedule sa Manito, Okay. Bakakay, Hovelar, Tabaco, Pulangi, Libon, Ginubatan, Piduran, Uwas, Santo Domingo, Tiwi, Ligaw, Legazpi City, Daraga, and Daraga, Sir Mar. Hanap mo lang itong sa mga lehitimong mga official na Facebook pages kan mga COMELEC offices. Tanganing masiguro man, Sir Mar, na itong sa mga information duman tama asin hali mismo sa COMELEC. Ayun. So dapat naaramon yang kan mga registrants ta kung sain anong petsa tapos anong venue tanganing day magkarelibong naman. Oo, mostly kay ni Sir Mar, ang mga venues ninda, it's either barangay hall iyan or covered court. Ngayon, ano ang pwedeng garahon kan lalo sa mga bago pa sa nang maparehistro? Ang kaipuhan na Sir Mar na darahon, itong
identification card, birth certificate, and then kung wala ka iyan, kay puwanin persona na patunay kan sa imong identity as in kung saan ka na lugar naka-star. Ayun. So, this time, maristro ka sana, duman sa aldaw na pinagsabi. Opo. Yan, pwedeng sa ibang aldaw. Diba? Kumbaga, kung narin sa tinaram, dapat, ano yan, duman ka duman. Opo. Pero, dapat na maging marikmat manggirari sila, tayo baka magbago ang schedule. Oo, kung Yeah. mag-antabay ng gan Sir Mar. And then, sa pa sa dapat darahon, dapat magdara Sir Mar, kibol pen. Ballpen. May Buda, mga- dapat daron sa sadiri. Oo. Bawal ang napaghalat- proxy. Oo, dahil napaghalaton Sir Mark, ito dati baga igwanin hakot system. Mhm. Dati baga, paghalalo na paghararayo ngayon ang barangay. Oo. Si Malansar, Mapahakot. masitar kaya ki masitar ki jeep, Ah. masising kaya automatic butante niya na ito. Ayan, Dahil ang dapat- napaghalaton niya. Dapat bagong ta na yan. Dapat sa buhay ta na iyan, obligasyon ta. Opo, sumasis pati ka sa bago Sir Mar ni RD Valesa, may mga doon pati. Oo. Ay, dapat mo talaga makaukod na. I-edukar Makaukod kay na. Maray na dapat makapamili ng tama. Opo, Dako takitaman sa sa para. diktakan sa imong konsensya kundi bakong diktakan iba. Bako dikta kon pera ang halaga. Yan. Dahil naman dangoy maluya daana. Maluyan ang palakayan. Dahil na ngayon mautro itong nangyari ka nag-aging 2022. I mean, Sayang. Ay, Char. tama ito. Anday ka nag-aging eleksyon 2025. Oo. Dahil na dahil ito mautro. Sayang, Sir Mar. Nakabakal na ako. Sorry, yes. Good morning, RD. Dahil na dahil ito mautro. Primero dahil na nasarado na sa bubon. Sabi pala ng Sir Mar, akanta pala daw, sana'y maulit muli. Nangyayari. Nasarado na ubas sa bubon. Nangyayari. So, yan, Sir Mar, ang mga storya pa po halis sa luwas, Enzo Mostaza, DCZB News. At sa Baby Angel, yan po ang rangkada kampareto nato from the Commission on Elections. Parang matindan telepathy, mental telepathy ni Baby Angel. No? Yun ang topic ko eh. Biglang ngayon din ang pumasok. Very good dyan. Good morning kay Mading Cora Chaluse, Balaoro. Yan. Good morning, Tabi. Madi, matiri po naman na kitang bats sa Abril 9. Para planuhan so Grand Reunion sa 2030 yung gununon mo Bats 80 kan Santo Domingo Barangay High School. Mga taalis na sa barangay pero mga professional teachers na retired na nga di ba? Pagkatapos siyempre good morning kay partner ni King Rinaldo, the weatherman, at saka kay Sir Gerald Aranya andyan po sa LA Drive. Sino man si Ate Sally, good morning Tabi. Kumusta ang mga pangatado ka sa tuyang mga pagkaon dyan? At siyempre si Bing Buen Bores, good morning. At saka si Kuya Bob Candano sa Tabaco at saka si Sir Jeff Santos. Mga suki natin yan. Saka mga pag-iribat sa kabalikan si Bicom nasa abroad na. Good morning kay Sir Banjo. 43002 dyan po sa Alaska. Ganon din si si 43016 and birthday yata ang unyan ni 43004 Sir Don Calleja. Okay, alright. Duman po sa mga kababayan medyo sakripisyado man talaga ng unyan ang mga pagbabiyahe dyan po sa pasiring sa First District although my choice ngayon na sa mga light vehicles nakabugtak baga duman sa Dakulao na Karatula duman sa may junction between pasiring sa Buyuan Buda sa main kang highway kang Kambiga na sa mga light vehicles ngayon magdigdi niya mag-aragi. Pero more often than not mas pipili magayon na duman sila sa main road mag-agi maski Doro de Pisil at sin mina pundo ning mga mina bilang ng minuto pero ngunyan nariparo ko kaso unma dahil naman iabot ng mga sobra 5 minutos Tapos, magayon iguanang naka-istambay na pulis sa tulay kan Arimbay kasabay sa mga membro kang PSO. Maski bang gina, diba? Yung Public Safety Office. Tangani na nakakapapiyot kaya itong mga panahon. Itong sa mga nagka-counterflow, sa mga sigan siringit,
Masingit sa wala, masingit sa tuo. So mga nakalinyalugod na nasa tamang tinampo. Dahil na po nagkakabanti. Tabi ka para suruso na. Ngunyan, iguana nakabantay duman. Tirikita nindo mga boss. Ay, makauro ko ng tirikita nindo. Mga sarawayo na. Ano daw yan ta? Garo magkakauro boss ang kitinampo na di ba? Sana maging aring dalo at yan po, so promise yan ni Mayor Isam na apera sa pakiuron naman sa kontratistang rakis sa kasinanindo, doon nagdagan tangayaki mga parabantay dyan. O maski bangkina, yaon duman mga tugang, so mga PSO. Salamaton utabi, buda sa mga kapulisan. Good morning. Yan. Bueno, dagdagan naman ng istorya. Partner Alar Mario nasa linya. Partner, good morning. Please come in. Salamat, partner. Namimiligrong maabot talaga ang panahon. Kulang naman ang mga tanuman na lugar. Digdi sa southern part kan Legazpi asin Daraga. Kung daay makokontrol kan gobyerno, ang pagbutuaan ng mga residensya asin mga negosyo. Ini ang piglalauman kan presenting dalagan kan economic development partner digdi sa southern pagkan Legazpi kasabay na ang Daraga dahil magbuon kan nag-operate o kaya na itugdok ang international airport dyan sa Alobo Daraga dakulo na ang nagaburotwaan na bagong residensya asin manlain-lain na mga negosyo sa lugar na ini. So mga dating kabasan, dating nyugan, dating mga tanumanin root crops, asin gulayon, ngunyan, padiit-diit na ining tigtuturugdukan nin mga harong. Kinumbert. Pigukuronbert na tadakul ang mga nagpakabakal na nindaga na mga sa mga subdivide sa nabaga na piguturog ka na padiit-diit paluway-luway nin manlain-lain na mga harong asin kasabay na ang negosyo. So mga dating asyenda na tinarao naman sa tenant dahil sa programa kay Tubagakan CARP, ngunyan, pig para pasurob divide naman, pig papabarakal na. Kaya, so iba, pinakal naman kan mga pribadong individual, kasabay ang nagkapirang mga negosyante, na pig turugdukan na negosyo, digdi sa southern part kan Legazpi. Kaya, ang kaaditan, pati na so gobyerno man, may mga pigbarakal naman bagang lote digdi, igturog kanan nin mga opisinang panggobyerno, siring kanin digdi sa umapon, so Super Health Center, may wason bagay ning area, asin digdi man sa Taysan, tutugdukan naman, sabi, diretso naman ini, para sa mamawot na community college, asin Iguapa, nani ba? Sabi may mga plano pa ang gobyerno na ituturog digdi sa mga masunod na aldaw. Kaya ang kaaditan ko niyan ka mga concern na residentes digdi na posibleng umabot man ang panahon ining southern pagkan Legazpi kasabay na ang Daraga baka lalo nang magdiit o magsaday ang mga tanuman, mga pwedeng pakinabangan ka mga paraoma at the same time, so mga paraoma, kulang na ki mga interesado sa pag-uuma, sa pagtatanom, lalong-lalo na yung mga hobbiness mo niyan, kaya kaditan digdi sa lugar nani, na baka umabutan na panahon, maginaman ining talagang commercial area, mababawasan ng lalo ang mga lugar na para sa pagtatanom. Yan ang partner ang informasyon na nadigdi sa Southern Paggan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang babalikan tapuyan sa aga na. Tapos na po kita. No. Igwa pong memorandum circular na pinaluwas ang Department of Agriculture Secretary
na nagpapataw nin moratorium mga tugang para sa land conversion. So mga application sa land conversion dainin na pig-approbaran ngunyan. Garo hanggang sa Hunyo 2026. Para dyan, siguro makipag-order na sa mga concerns ng ang bayan dyan. Saka yung dapat yung CLUP maging talagang ariglado yan. O bueno, tabi, mga kabayan, sendo ka boss. Salamat na maray sa pagantabay hanggang sa aga. Sa aga po, 10:30 to 11, abangan po ninyo ang diskusyon, 2026, Season 3, Episode 3, tomorrow. Ang karibata po dyan ang DOST, Regional Office ng Fairvibe, as in ang Kamsur DOST. Featured po yan tomorrow. Okay, sa inyo ka boss. Salamat, bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko,